Sim. Então, parece uma arte. Outinho. Ele diz que foi ele que vai assistir esse tronco. Listen, I think make any move. Or do you put that on camera? I see only. I don't mind, I distract my cat. Listen, they kill me. If I kill me with a bullet, I'm so precise without any sarcasm.